Thank you.
turn the music up. I got my records on. I shut the world outside until the lights come on. Maybe the streets are light, maybe the trees are gone. I feel my heart stop beating to my favorite song. And I thank you.
Amanda! Giovana Carla! Raíssa Pereira! Lívia! Cadê a Lívia? E a Eduarda Lemos. Raíssa. Giovana Rosa. Legal. Ingrid, nossa, Ingrid, olha. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where are the times? Raika. Maria Clara Chaves. Nossa, que linda! Ela já vem igual bailarina, olha aí, ó. Bianca! Cadê a Bianca? Maite! Cadê ela? Da Mariana Riz. Cadê a Mariana? Cadê a Mariana? Mariana!
Mariana. Anne Beatriz, cadê você? Beatriz Bianca. Maria Vitória. Maria Eduardo Santos. Cadê você? Eduarda Santos. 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 Eduarda